Di destpêkê de gotin hebû dibêje pirtûka pîroz. Gotine di mirov de dihat ziman. Gotine di ziman de xwe ji dilan re diherikand. Gelo gotin kîjan ziman de digihîşt asta pirozmendiyê? Kîjan zehîn de çand û zimanê civakek hember qedexe û tunekirina bi hezaran sala ber xwe dida? Kîjan dil de evîn û cengaweriya mêr û jinan xwe digihand pêşerojê? Dibêje payîzay, payîzay wan min dike gaziyay. Dewama payîza wan min dike gaziyay. Xezama xeraba zerbê. Sara qurban go bihare lal me derenge Wey lala kulilge adar û biharê wera gul û giya lay nema renge Wey la sara kevik û zeriyê me serê çiya lay bî lehenge. Verê sara la xeyb vezê Were neçe lo loy ez be kesê Saro heya min got neçe welatê xerîban û xurbeta Wey la la tu ê berê xwe nede ser hedîdê lay heft dewleta Tu ê min vî xopanê gundanê hêlanê va xema ya ya nû xeveta ya ya Were la xemê dilê min xilas nabe ê welay hedayeta ya ya Were sara la xerîb wezê Were neçe la lay ez be kesê. Sara qurban min got berê xwe nede welatê la xerîbiya. Were tu emir bî xopanê gunda nehêle la nav gundiya. Dengbêjiya me ahengê hemî ser şahî û keyfê wî, ser dîlana û dawetê wî, ser eşqê wî, ser xweşiyê wî. Hegî em derketî xwezayê çûlê û a çiya zozanê Kurdistanê û a mêrgokê heniya û a cûbarên avê hema xwe xwe dilê însanî verdî geş bî dilê însanî xwe xwe verdî her tişt Ke fikrê însanî, şûyê xwerzayê, şûyê xweşiyê, her tişt ke dilê însanî, însan fêr her tiştî dibî. Însan xwe xwe rengil da. Însan xwe xwe her tişta bîya însanî. Însan her xwe xwe her hestê wî boşqel bî. Tiştê xweş da bîrê, her xweşî li bîrê bî. Her Çiyayê Kurdistanê tu li her çiyagiyê Kurdistanê bigere wek cinetê. Tu her biçe ser kehnîgiyê Kurdistanê wek cinetê. Û rûbayên avê. Xweşxweşa wê avê, birbira wê avê, dengê wê te dikarî tu stirhana jî çêkir. Tu çi xweşxweşa wê xwezayê, dengê teyr û bilbil û çîka te dikarî tu stirhana ve çêkî bêjî. Şîva gur berxa leyrikê Meyremê Şîva gur berxa gerdenkê lamemê Şîva gur berxa leyrikê Meyremê Şîva gur berxa gerdenkê lamemê. Qîmetek gelek mezin dengbêj hebê. Hengê wek vê demê saz û muzîk û ew tiştane kêm bî. Lê me ji xelkê gundo, xelkê gundo têmê dewamşahiya xwe dikirin, yanî bi devî digotin. Çi muzîk û çi erebane çi tiştê me hema hiç nebîn ew tiştane. Ber dihil û zirnê gelê derar hebîn, ema yê me yê gund ew ji me nebîn. Xwezayî bi her tiştê me bi xwezayî bi. Em diçûn dawetê, dema em diçûn dawetê, me di diwa bêrîta digotinî, di diwa vegeran heta em gihiştîn dawetê. Me dawetê dikirin heta mexrovê, şê me natiye dawetê. Heta mexribê me dawetê xwe dikirin, şêv em dirêniştin, me stronî bêrîta digotin. Gelek caran em xwe dihesa me lê bangê sihorê doyê hêş em ê li wê şahiyê de. Dema em derbas bîn, ênên memleketê xwe em li li go şayanê li go keyfa de me dengbêjî dikirin. Hengê zorokên me ji guh didanê bi wê qîmetî dengbêjî ji xwe re digirtin. Ema bixwavin piştî ew soz û muzîk û ew tiştane derket dengbêjî dengbêjî hinek heliya. Ev dîrok û Kurdistanê de ez bêjim dîrok û Kurdistanê ser ser mirê dengbêjê xwe girtiye. Nege dema dengbêjî dibêjin ev hezarê sala tînît meydanê. Demam ji min memleketê xwe koçber bî hatin em hatin me gelê zorî zehmetî dîtin. Li wir zorî zehmetiya de jî dîsa me moralê xwe nepêxist. Li wê de jî bawer bike milet li derekê kom dibî pêşewa wek niho îmkanat me nevîn, televîzyon me nevîn, kamera me nevîn, ez bêjim sozê muzîkên me kêm vîn. Dîsa li pêşiya milet eynî bi dengbêjiyê xwe bi xwezaya xwe me derbas dikirin. Yani ez bêjim mesela dirêj e heta matîn bihêrê û şeranê şû nizanim kî derê bi dehê cara bi xwe şexsen derketî pêşiya milet milet kom dibî me bi dengbêjiyê xwe dîsa her coşê xwe me dikirin. Heta em hatîn Mexmûrê. Sihora çoy gobor. Em çoy çî. Me digot çî em ê çî çî. Ez keçikû jî bî diyo min her ca ez jingora rê dikirim. Diyo min çi bergerê welî tene bî. Ez rê dikirim digo neçe her ca digo min neçe. Digo min neçe tê bikevî li ba jingo bibî belo tê tehkê de bikevî tê li derkê de bikevî. Welî ez keçi jî bîm lê ema gel zîrek bî. Ez jî diketim nêvo jinga diçûm. Ez diçûm û Xwedê heta îvorê bû eke min tûyikê xwe hember yo jingo hemiyo jî êk û êk min çêdikir. Îvorê min nedika tûyikê xwe bîne. Êca hemî çiko dibêje yan ku ji diya min şerm dikirin te zanî. Diya min sed tişt dikin destê alemê de evê dîtkin ji diya min şerm dikirin. Hecayê digot ku bîne wê bêhnge tûyikê min hildigirt wê yekê hildigirt heta em totî molê sihorê digot tu Qur'an em nobû jî tê. Em ê biçî dema min didî to çûne dîsa ketibû. Karê me welî bî. Heta îvarê li wî gabarê de yê rûniştana çend gund bî. Biyoveyî bîn, Bêsîkeyî bîn, Qerneyî bîn, Dêşeyî bîn, Spîbiya hemî milet nêvdeşta gabar kom dibî bihara. Yeke rengê xwe bikira, soyos bikira, stirhê bikira, hemî kul û şiyayê xwe de bikira. Ma vêca her sê çar pênc gunda me yê vey re yê dawet bikirana, yê kêlê bikirana, yê birkê bikirana, yê tir bilîkê bikirana. Ma ji ku hemî kul û şiya dikirin. Em îvarê her gund dikê. Hinde xwe dem her birkê çoyî mola her birkê em toyî gutî gundê xwe. Em lî ser wî min cûbeyên got em bîne em ji qehrê xwe re bîne deng bîj. Em neyên got bîjî ji keyfa xwe re ji işqa xwe re ji qehrê xwe dem ji qehrê xwe re bîne deng bîj. Bawer bike hecî qehrê wan nebin ku deng bîjê bike. Heylo doyem go xwezî xerîrî hîvî tine biyoy. Were doyem go bila xelkê ser milk û malê hêlê xwe re nebiyoy. Wele bila jinê ciwan dayê derî kûlanê xelkê hê hê rizîl nebiyo hay. Were dayê min got em xerîbî hî xerîbiyê hê hê. Wele malê me derbas bîn firarê me yê mane lê paş gemiyê hê. Wele Xwedê mala serê sebebê neke xana Xwedê çaverê min da mihacir ya xwe par. Haylan bêm na dêl welatê hê lê weç nebiyê hê. Hela delal bigo em koçerî hî hî penîr tînî hî. Hela mêl kulonê gundo ho ho bigerînî hî. Hela zengî çavê xwe digerînê nagerînê wê kêva kêva ji nav li. Çavê reş û belek bî xûb honê gundo ho ho dano bînî hî. Hara doyem gom koçerî hî ho deştî nobî hî. Hala me zerre zerî hî oy xiro nobî hî. Hala me suzi do ew evê de'wo evê duzê me ax ti coho jivo nobî hî. Dilê me wekî gulekê tu ji gulê bikî biqurmiçi. Dilê me însanê vê wargehê qurmiçî ye. Dilê me êşiya hingî. Hingî me nexweşî dîtiye, hingî me zor û zehmetî dîtiye, hêdî dilê me venobe. Her dem hem bernama çêdikim, êdî jî çêdikim hin bijin çima medê heqe kiriye nexweş e. Medê xwe vekin. Em bijî em ê em ê kenî, em ê medê xwe vekin, medê me nabe. Ken ji dilê me nayê. Niha ji devê me belkî kenê me be ji dilê me nayê. Hingî dilê me reş bûye, me êş û elem dîtiye, me nexweşî dîtiye. Hêdî ken ji dilê me nayê. Em çiqas ken ji dilê me ji be ne rastî tê. Dilê me reş bûye ya rast dilê me qehr û kulê jiyanê dinyayê de dilê me reş bûye. Hema em bêjî dîsa em heta sibehî bêjî êş û jan ji xwe xilas nabe. Serhatiyê me Kurdan xilas nabe. Keziye soyur beskizer Hoynar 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 Nar hoynar can hoy can Hoynar hoynar. Zarokê me heyî bî. Me em muhacir bî. Me ne noliyûn jî nebê em xwe bikibin da. Me bi wer nedikir heke roja em muhacir bibî em ê bêyî hinê parçekê noliyûn jî bidin em xwe bixibin da. Em wê micûbê em hatîn. Em hatin Şeronişê. Em hatin Şeronişê em qederê sê çar heyva man Şeronişê robî ji ber tayore ji ber filana got dihere robin ji wê dê. Em robin hatin em hatin bêsiv bî. Em hatin wê dê serê zivistanê bî herî bî hîç bî hûlî beşero nedikarî nêv şibana şûv bî şûva gemnî bî û kêloyî bî û baranê lî kiribî hûlî te digot ka çi tişt e heta ku vkê însan di ma nêv wê herî ji kere nedikarî ji nêv derkeve. Ket serê zivistanê, serê çilê zivistanê robî ji wê dê gotin bor kir. Robî bor kirin em hatin geliyê qiyametê. Geliyê qiyametê xweş bî. Geliyê qiyametê xweş bî, ova wê hebî, rêlê wê û dorê wê û tiştên wê xweş bîn yan ku çi ew ê dî tune bî. Em qederê hema bîja zivistankê bî hovîn jî hiyam bî pahîza paştir jî hiyam wê dê. Te dît ew embar ku danî ser me ew rezalet li alemê nan tune bî bi xwe zarokê xelkê hemîş nêzan birîn he ne dixtor dihatin me de ne erzaq dihatin me de ne yan ku êkê dikayî ji qan pê derkevin ne qenç ne xirab em mayî wê rezaletê de gel li zarokê alemê ji ber sacî mir. Demam ji min memleketê xwe koçber bî hatin em hatin me gelê zorî zehmetî dîtin. Li wir zorî zehmetiya de jî dîsa me moralê xwe netêxist. Li wê de jî bi wer bike milet li derekî kom dibî li pêşewa wek niho îmkanat me nevîn, televîzyon me nevîn, kamera me nevîn, ez bêjim sozê muzîkên me kêm vîn. Dîsa li pêşiya milet eynî bi dengbêjî xwe bi xwezaya xwe me derbas dikirin. Yani ez bêjim mesela dirêj e heta matîn bihêrê û şeranê şû nizanim kî derê Bi dehê cora bi xwe şexsen derketî pêşiya milet, milet kom dibî, me bi dengbêjê xwe dîsa her coşê xwe me dikirin. Heta em hatin Mexmûrê. Dema em hatin Mexmûrê bi rastî jî Mexmûr erdekî çol bî. Erdekî çolî wesa bî însan tê de jiyan nedikirin. Yanî em 200 300 metro piya diçû, piyê me ji axê nedigirt. Wek te digot te digot ev ev erda hemî jî yê döşeme kirî di betonê rê ji li serê. Cihek me divakir. 10, 15, 20 dûpişte derdikete. Li wê demê de li wê demê de bi deha zarokê me dûpişt xwe kuştin. Yanî rezaletê gelê mezin me dîte. Ama dema me hatin Mexmûrê jî mesele dirêj e, dema me hatin Mexmûrê jî tiştek me li gel xwe neanî. Bes ev tona li basê xwe çil ber me masa da. Robî şive de neyse çi qewmî axir sê heyva wî miletê no neçekir û nexwe. Sê heyva wî miletê no neçekir yê çetkira jî an kul min cej derkê bo niyo bi hêrê ji xwe re bikira nan an hindek ji di zehîka ve biçana beriya dîsa pêşmerga li wat reşan da çend zalimên wê dê hemî kuştin çend talan birin çend filan kirin nîzîkî 5-6 hezar pas tenê ji wê dê birin. Wila robî em hatin qempa binî. Em hatî ya Etrûş. Em hatin Etrûş. Em welî lî kirin. Em kirin hûlî çemberê de heç ku tu bêxî di qûtiyê de derê qûtiyê li me bigirî. Em welî kirîn mal de û derî li me girt. Yan ku tu dihatî te goto nexweşê min heye ez ê biçim dixtor an filan ke. Tu du saet li ber wî deriyê setkinî. Digoto hera çi rê te nîne, dixtor nîne, niza çi nîne. Em dîsa welî moyî li wê quşûtmê de çi ew me nema. Em mecbûr bîn. Wila rûşkê gotin ha bivê derkevin ha nebê nederkevin. Xwedê li ji me nomîne. Yê dixwaziyê me re bê nexwaze çi kes û kor û nasê we hev li çimkî no. Wila rovî me nezan çi bikî. Em wê xwelîseriyê dîsa û axir em bûn. Payîza wal min dike gaziya Dewama payîza wal min dike gaziya Xezama xeraba zerbê Almi goyen evdale xwedê Weşamê xemla dar kamaziya Ax dewezey Sûsine mala xwe şawetê nahewîne Ax bevîne mala xirab Wa gumçika xwe de diçeviya Ax demigay Xemige xelkiga alema nevî Mihema li ser nişîviya Ax yê min ay bejnigay bilê Way bava tine li ser evraziya Hey diloy Hey dilo xeraba was pîr dibe Adini gera ben qet pîna bilo Ax demiga payîza Payîza min çi ji halê ye xwe nizanê. Rojekê em hatin ez çûm Mehmîrê av me nevê ne av vî ne çadir vî ne tiştek me nevî wareke sala me temam bî wê havînê li bin derecê 45 pênciyê de. Nolyon ser serê me vî. Em jiyana me wesa vî. Rojekê ez çûm Mehmîrê di dewlgeha vê dest min dest biçim biçim mizgefta Mehmîrê ve vayê. Ez çû rê de me hindik pez dît li rexo li rexo cadê diçere. Zalimik şevanê wana kerê xwe yê bardê xwe şe hezîrê kerê xwe bardoyî wê dirê yê ber pişta got kerê rûniştî. Tu di piştekî nîne çi doristan tiştekî lê nîne. Rûta çöl e germa. Berê xwe doyê miga em xelkê çiya vî yê zozana vî bin doristana de bîn her ek em ku ketin. Wê demê de insonê me sad molo bêje deh molo pê çêne vî kölogî bojan şewalê xwe re bikirin. İnsanê me gelê jê nexweş ketin. Gelê jê wir nexweşî wê bêîmkanetî mirin. Zarokên me mirin bêîmkanetî. Em diçûn ber qesabxaneyê te têrekir deha însanê ber qesabxaneyê bêje ku pîla reşa bêje pîla reşa dermanê me ya xwîn tê de nemaya. Yanî jiyana me wisa bî ha. Ez rojekê zibirî hatim malê min berê xwe dayê. Min hengê stranekê ser çêkir. Min stranekê ser wê dirûmê li ser wê ser wê demê min çêkir. Min got hatim ji gelo qanûnê çol ber çakê hemrînê piştekil vê dirênînê li ber sehgokê dirûnê. Tu cor çûn meydanê yekê pê çi nadivî pazgê tenê bikire. Di du ku siyo xwe do yek pazek çerî tonî heta dîsayî paz ku çend rojekê xwe don çêr difirote. Got ticar çûna meydanê anivî kelwa bacanê hatim ber qesabxanê gotin ka pîla reşawanê dermanê me û hemyanê Dermanê me hemyewanê ji nava sîkê zêverî got kura bal selk erzawana çar destê wa bi sedana ew şîva zarokana. Min vî boretî wê demê de me ev stranê li ser çêkir. Hatin nînûga miletê me êdî gele çûn Giregewrê çûn Misirîkê çûn Hesenîkê çûn û diro. Em hatin nînûva em nêzîkê salkê mayî nînûva jî em ji wê de jî me dîsa îdare nekir em hatin Nehdara em Nehdara se heyva ma Nehdara jî em piştî heyva siyê Em hejdeyê gulanê, çardeyê gulanê em hatin vê dê. Em hatin vê dê û ne av bî, ne xwarin bî, ne çi tişt bî, toz bî, bêlûman hemî kevçe ev derê her kûlayî bîn. Te hinde xwarin çêdikir, te digot ez ê bixwim, te fetî bablasî dikir ser te vedida, tij jî xwar, te nazo xwarina te kî de, te nazo lolî kî de, lolî û nan hemî bablasî dikir hiltonî. Ti tişt ti derû bi nehatiye ji ti kesê vî miletê re. Hemî kes ke te'ba xwe dîtiye, xwînî xwedana xwe rijandiye heta tiştî ber xwe ketî, pî zarokê xwe xweyîtiye. Heta roja îro jî elhemdullah em dîsa serbilindê, em dîsa serfirazî, em ne em yan ku ne ji vanê te'ba xwe ne. Me çi kirîbe em pî serfirazî û em ne ji vanê û em serbilindî. Hêdî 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 em piçek ser xwe vehotî me doristan ji xwe re çandin, ma şînkotî ji xwe re çêkirin. Heta em geştî merheleyê piçek halê me xweştir bî me hin xanîmanî ji xwe re çêkirin. Ema dîsa min xwe min vê demê de jî li vê demê de jî dîsa dijminê me ji me negeriya. Dewanyo sinem kaxezî û melayê qelem lê de min vî sebebê to wê. Hêşwam nekavî cehgê min o dê feleka xirab hey jor û dilo ê hayo hayo. Li me evdalê Xwedê çerxik lê dan. Lê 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 sê Quranê hey hey. Ê hay lê ê Elîf û Bê ya Herdî kîlometrê şehadetê û al pê ya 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 Belê Xwedê dîn dînê Mihemed da ya Êdî hemî ji xafinê ya oy Hay lê yarê hay lê yarê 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 Elê sifê hetanê êvarê Wezê çima tewafa xala gerdenê Westê nav ji vê dîndarê Pê dibêjim elo pê dibêjim co. Dilê li sê Quranê hay lê ê hay lê El Beqera Wala sirê Quranê El Beqera ya ya her du kilometrê şehadetê wa al sera ya ya belê Xwedê dîdînê Mihemed ya êdî hemî jê bêxebera. Lê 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 herfê Quranê hay lê dola herfê Quranê dola ya ya her du kilometrê şehadetê wal hala ya ya belê Xwedê dîdînê Mihemed ya êdî hemî ji xwe pûç û betala. Hay lê yarê hay lê yarê yarê Elê sifê hetanê êvarê Wezê çima tewafa xala gerdenê Westê newş vê dîndarê Hay lê sînam. Dema memleket rastî jî tiştê ku herê zêde man bihê wê kirî dema em çûne xulê xwe de nêbkedê de nêbkedê de dema me keda xwe dikir em çi Em çi alifî, em çi hêliz me didirûn, em çi hîş me dikirin. Li ba wê îşê re dîsa bi dengbêjê xwe me stran digotin. Ez welat dixwazim, ez ox û ovê welat dixwazim, ez xweziyê welat dixwazim, ev ço em çoyî welat, em Rûyê spî tohî biçoyî ser welatê xwe, ser nêv xweyî xwedanê xwe de, ser nêv kes û karê xwe de tişta em dixwazî min ev dixwestim. Got çi mesele, got kula dilê min gelek e, got nîvî ribin nîvî tek in. Got kula dilê min e boxçika cilan e li ber hemî kesê vekin. Tişta me heyî be yekê ax û memleketê me, gundê me. Me bêriya gundê xwe, yê pitirê xwe, ehe bêriya wê xwe ziwê dike, ehe bêriya wê ovê dike. Ew avên rêveçûyî, ew cûbayê rêveçûyî, ew keniyê xweş, ew ormanê xweş, ew mêg û kaniyê xweş. Tu çûyî ziwa zûzana, tu çûyê bêriyê, tu çûyê banehiyê, tu çûyî te heta îvarî keyf û xweşî te li kirî didire. Te çend bişixuliya, te çend îş bikiriya, Tu her saxlemî tu ser xwe. Her dayikiyê me, her însanekiyê me, her gênc û ciwaniyê me ji bîr nekir, axa xwe ji bîr nekir, welatê xwe ji bîr nekir, çanda xwe ji bîr nekir, ev êş û jana me kêşayî ji bîr nekir. Gelo kîjan çola penaberî de hesreta welat bi gotina dengbêja hêvî û baveriya xwe diparast? Dagiyoy Ma beyoy ma yawani Ma beyoy ma yawani Sewakenon mayno jani Sewakenon mayno jani Satbiro.